أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда абун буго: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Жор кинавниги чи хизаналда жанив вехь вугила, «وكلكم مسؤول عن رعيته», кинавниги чиясда гьикъизе бугила жиндир хизаналъул хӀакъалъулъха ахир къиямасеб къоялъ. Щиб дуца малъараб хизамалда, кьунищ исламияб тарбия ва гьеб гуреб цогидабгиха. Гьанже Аллагьу ТагӀалас щивав чиясе кьураб рес, цинги кьураб гӀумру, цинги бечелъи ва гьеб гуреб цогидабги, гьеб кинабго Аллагьас кьураб жоялдасан къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал гьабизе бугила БетӀергьанас. Гьединлъидал Аллагьас берцинал лъимал эбел-инсуе кьураб мехалъ, мугӀалимзабазе берцинал лебалал, цинги мутагӀилзабиги кьураб мехалъ, учительзабазе лебалал ученикалги кьураб мехалъ, Аллагьас гьезда щивасда гьикъизе бугила, дуца гьезда щиб малъараб, дуца гьезда щиб бицараб абун. Аллагьас гьанже цо къавмалде яги росулъ цо жиндир къадру-къимат бугев чи вижанани, гьанже гьев чиясдасанги къиямасеб къоялъ Аллагьас жаваб босизе бугилаха. Дица мун гӀадамазда гьоркьов хӀурмат бугевлъун гьавунин, гьеб дуе кьураб, Аллагьас жинца дуе бугеб гьабураб хӀурмат хӀалтӀизабун дуца халкъ сунде ахӀараб, дуца щиб халкъалда малъараб? Гьединлъидал гьеб бакӀалда кьезе жаваб нилъеда лъачӀунани, диналъул вацал, талихӀ къарал чагӀилъун рукӀунел руго нилъ. Гьединлъидал дие цо дагьабго жо бокьун буго бицинеха, эбел-инсул адаб гӀемер бакӀалда бицун лъалеб жо бугелъул нилъеда. Гьанже эбел-инсуда тӀад щиб кинаб налъи бугеб лъималазда цебе? Гьеб жо бицине бокьун буго жакъа. ХӀакъикъаталда, лъималазул тарбия байбихьулеб бакӀго бугоха бихьинчияс хизан гьабизе байбихьулеб бакӀ. Гьаб хизан гьабизе байбихьулеб заман гьаб буго лъималазда тарбия кьезе байбихьулеб заман. Кинаб? ТӀоцебесеб иргаялда чияс жиндирго лъимер лъикӀаб лъугьине, гӀадлу бугеб лъугьине бокьанани, гъос балагьизе кколеб йигоха жиндиего жиндирго адаб бугей, тӀоцебе жиндирго адаб бугей, хадуб цинги Аллагьасукьа хӀинкъарай, исламияб дин щулаго ккурай гӀадан. Щайгурелъул жиндирго лъималазе лъикӀаб тарбия щвезе букӀинеха. ГӀумар асхӀабасул заманаялъ, радияллагьу гӀангьу, ГӀумарихъе цо чияс вачун вачӀун вачӀанилаха жиндирго вас ва абунила гьав васас малъараб гьабулеб гьечӀила, вагъейилаха гьав вас гьасдейилан абун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, малъа-хъвай гьабунилаха гьав васасда, гьеб мехалъ гӀенеккизеги гӀенеккун, гьав васас абунила: «Я муъминзабазул бетӀер! Дица инсуда цебе гьабизе кколеб жо бичӀчӀанилаха, инсуда тӀадаб жогойищилаха лъимадехун гьабизе гьечӀеб?» Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабас абуна, радияллагьу гӀангьу: «Валлагьи, бугилаха, цӀакъ кутакалда бугила. ТӀоцебесеб иргаялда дур инсуда тӀадаб бугилаха дуе лъикӀай эбел ялагьизе. Хизан гьабураб мехалъ, мун жиндалъун чӀухӀизе вукӀине. Ай, гӀадамаца мун хӀакъир гьавичӀого вукӀинеха цо пуланалъулги вас вугиланги абун. Гьелдаго хадуб инсуда тӀадаб бугила дуе берцинаб цӀар бищизе. Цинги гъоб цӀаралъул хӀурматалъ, цинги гъоб цӀаралъе гӀоло гӀаги дуе тарбия букӀинеха. Хадубги тӀадаб бугин абулеб буго эбел-инсуда дуда Къуръан малъизе. Абулеб буго ГӀумар асхӀабас гьав васасдаха, дуе исламияб, цинги лъай кьезе, исламияб лъай кьолеб бакӀалде мун витӀизе. Гьелъулги дуе тарбия букӀине абунха. Гьеб мехалъ гъов чияс абунила: «Валлагьи, гъов васасха, валлагьи, я амирал муъминин, дие гьав чияс лъикӀай эбел ялагьичӀолаха». Гъов чи вукӀунго балагьараб мехалъ, гъоб гъаравашал ричун росулев чиха гъоб заманаялъ. Шагьи кебекалде йичунги йосун цо гӀадан гъолъие гьавурав вас вукӀун вуго гьавха. Жинда тӀадги цинги релъанхъулила гъаравашалъул гӀадан, гӀаданалъул гъараваш, гӀаданалъул вас вугила живин абунха. Гьанже хадубги абулеб буго васас, дие лъикӀаб цӀарги кьечӀилаха гьас, цо хӀайваналъул цӀар кьунила жиндие гьас. Цинги дида адаб-хатирги гьас малъичӀила. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьав инсудехун вуссун абулеб бугоха, гьав дуца дихъе тарбия малъизе вачун вачӀарав василаха дуцаго хвезе гьавун вугила дурго вас. Диналъул вацал, хасго эбел-эмен. ГӀажаибаб жо буго, цо-цо бакӀалдаха нилъер гьанибни гьеб гьечӀо, гьечӀин кколаха дида, шагьаралда гӀемерисеб цинги букӀунеб жо буго. Гьаб цо диналъулги бицун цо чагӀи гаргадизе байбихьараб мехалъ, лъималазе тарбия кьеялъул жо цинги гъоб малъизе байбихьараб мехалъ, чанги эбел-эмен данде рахъула. Цо-цо ислам загӀипаб бакӀалда букӀунеб жо бугоха гьеб. Щай гъол данде рахъулел, щайгурелъул гъоб жидедаго кьезе тарбия, цинги жидецаго гъоб лъималазе кьечӀеб тарбия, цоги тарбия кьурал цинги чагӀазда гъорлъ цинги тӀатулеб букӀунха гъозие гъоб. Цинги жидерго гӀадал хварал лъимал рукӀине бокьунха гъоцоялги. Гьанже гъоб цо къверкъалъул рагӀула гьадинаб цо гӀаламатха хӀилла-макру. Гьав борохь гъоб лъеда жаниб бугеб цинги къуркъида цадахъ лъугьараб мехалъ, гъоб цо багъаризе гъоб лъимги гьабун, хӀабургъизе гъоб лъимги гьабун, гъоб къверкъунила бортун ракьалда гӀодобеха. Гьанже гъоб гъолъ багъарараб хӀурги гъоб цинги хӀариги кинабго гъоб ракьалдаги къверкъалдаги тӀад лъугьунила гъобха. Гьеб мехалъ къверкъи гъоб борхьида бихьуларила гъоб мехалъ. Гьадинаб жоха. Гъоб жиндир заманаялъ жиндие тарбия кьечӀел эбел-эмен, кӀудиял лъималги гӀун, цинги бади-бади килщал регьун лъимал цинги кӀалъараб мехалъ, нич гьечӀел ясалги гъозул лъугьараб мехалъ, гьанже нилъеца нилъерго лъималазе тарбия кьезе, цинги кӀазал чӀван, цинги берцинаб ретӀел ретӀун, исламияб хьвади малъараб мехалъ, кӀудиял гӀураб мехалъха, гъозда цинги унти речӀчӀулила гъозда. Щай гъоб жиндир заманалъ малъичӀелъул гъозда. Киналго берцинго хьвадараб мехалъ, цохӀо жиндирго яс, цо бацӀ гӀадин йикӀунарищ гьав, отличаться гьабуларищ гьав рехеда гъолъ, ахъараб мехалъ гъой цинги тӀатиларищха киназдаго? Гъолъ бугеб жоха гъоб. Гьенилъидал умумулги, улбулги, цинги нужеца лъималазе тарбия кье жиндир заманаялъ. РитӀе мадрасабазде жиндир заманаялъ. Жиндир заманаялъ как базе, цинги букӀине, Къуръан цӀализе, ругьун гьаризе рукӀине, мадрасабазде рукӀине руго, иншалла, летний курсал. Гьеб бакӀалде ритӀе лъимал кӀвахӀаллъичӀого. Аллагьас кинабниги махлукъат бижунго бугелъул жиндиего лагълъи гьабизе. Жиндие гӀибадат гьабизе вижун вугелъул кинавниги инсан Аллагьас. Эбел-инсуца, цинги учительзабаца лъималазе кьечӀеб тарбия сабаблъун ккезе бегьула гъов пуланав лагъха Аллагьасе мутӀигӀлъичӀого вукӀине. Гьеб мехалъ Аллагьас хӀисаб-суал гъов васасдаса босуларо, гьеб хӀисаб-суал гьабизе буго эбел-инсуеги учительзабазегиха, нужеца щай дир лагъасе тарбия кьечӀеб дие лагълъи гьабизе букӀине абунха. ГӀибадат Аллагьасе гьабизе гӀололъун вижун вугелъул гъов лагъ. Гьединлъидал лъимер гьабураб мехалъила эбел-эмен рохизе бегьуларила цохӀо вас гьавураб мехалъ. Яс гьаюраб мехалъ пашманлъизеги бегьуларила. ХӀатта цо базаралде цо чиги ун, эбел яги эменха, цоял базаралдеги ун, хас гьабун цо ясалъе цо сайигъат босанани васасе босичӀогоха, гьаб жоялъулъги Аллагьасул кӀудияб разилъи щолила гъов чиясе, цинги гьелъухъ хасаб даражаги букӀунила эбел-инсуе. Гьединан цинги эбел-инсуца тарбиялда, цинги берцинлъиялда рачине цинги бихьизабураб куцалда шаргӀалда рекъон тарбиялда рачинилаха лъимал. Гьелдаги хадубги эбел-инсуца лъималазе кьезе ккола берцинаб цӀар. Нагагь жиндир цинги нилъехъан борчӀун батаниха, гьекъон рукӀун ратаниги, яги цо бичӀчӀи гьечӀого лъун батаниха, гьаб цо рекъечӀеб цӀарха, нилъер гуреха капурзабазул гъо цӀарал лъун ратаниха, хехго хисилила гъоб цӀар. РукӀуна чанги цӀаралха, жидедаго магӀнацин лъаларел цӀар рукӀуна гӀадамазда жидедаго лъунха. Мисалалъе, Казибат абуна чӀужугӀаданалъ цӀар буго гьаб заманалъ Казибат абунха. Гьанже гъолъул магӀна жиндаго лъалеб батилищха гӀадамалда, гъолъул магӀна буго гьерсихъан абураб магӀнаха. Гьадинал цӀарал лъун ратулел руго лъайзул лъачӀого. Гьединаб цӀар хисизе ккела хехго. Яги цо инсуда, яги эбелалда бихьула цо гьаб заманаялъ кино, сериалха. Цинги гьаб сериалалда рихьарал цӀарал лъолел руго лъималазда. Нилъер гьанир росулъни гьеб батиларо шагьаразда доба гьаниха. Бусурбабани кисаго рукӀунел, бусурбаби махӀсин жидеда чӀвачӀел чагӀазул цӀаралха. Гьединаб жоги бегьулароха, диналъул вацал. Щайгурелъул гъов васасда яги ясалда жиндирго цӀар ахӀараб мехалъ, жинда лъураб цӀар кисан бачӀараб, лъил букӀарабали ургъичӀого хутӀуларо гъоб лъимерха. Цинги гъолъие гъоб пуланасул яги цо хачахасул цӀар бугин дуда лъурабин абун, цо чӀвадарухъанасул цӀар бугин дуда лъурабин абун абураб мехалъ, гъоб хачахасул гӀамал босичӀого хутӀулечӀо гъоб лъималъ. Гьединлъидал нилъерго лъималазе кьезе ккола аварагзабазул, асхӀабзабазул, цинги Дагъистаналда рахъарал имамзабазул, цинги цӀар машгьурал гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзабазул, цинги гьединал цӀарал кьезе ккола цинги лъималазеха, васалазе, ясалазеги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, лъудбузул, ясалазул гьадинал цӀарал тӀаса рещизе ккола, диналъул вацал. Щай гъорищизе кколел? Гьеб цӀаралги кьун, хадуб гъаб цо квешаб иш гъоз гьабураб мехалъ, гьадин-гьадинав чиясул цӀар бугогури дуда, дуца щай гьадинаб квешаб иш гьабулеб, гьас гьабулеб букӀинчӀогури гьадинаб ишилан абун абизе бегьула гъозда. ХӀатта абун буго, МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул, цӀар лъимаде кьунанилаха инсуцаха. Гъов нуцӀаги рагьун рокъов вачӀараб мехалъ гъов вас, аварагасул цӀар лъурав, гьеб мехалъ эменцин тӀаде вахине рекъараб букӀунила гъосие. Гьадинго абун буго, цо мажлисалда жаниб, цо мушавара, мажлисалда мушавара гьабулеб бугонани, гьанже гьаздаса цо дагьав довагӀан гӀодов чӀун вугони, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀар лъурав вас, гъов чи гъов мушаваралда вачинчӀонилаха, гъозул мушавара мекъи кколила, мекъи ккезе рес букӀунила. ГьадигӀанги аварагасул цӀар лъезе хирияб букӀунха. Гьелъ гьадигӀан кӀвар бугеб жо букӀуна, хириял диналъул вацал, лъимада лъолеб цӀар. Лъолеб цӀар берцинаб бище, цинги берцинаб гуреб рекъечӀеб батани хисе. Гьелдасан хадуб лъимер гьабурабго, цинги гӀакъикъа хвезе букӀинги нилъеда киназдаго лъалеб жо бугоха. Хадубги кваранаб гӀинзуни как ахӀила, квегӀаб гӀинзуни къамат гьабила. «Инна анзалнагьу» тӀаде цӀалила. Гъоб «Инна анзалнагьу» тӀаде цӀалила, гъоб цӀалиялъ гъоб лъимер лъикӀаб лъугьунила гъоб лъимер. Цинги гъоб лъимер зиналдаса цӀунарабги лъугьунила. Руго тӀаде цӀалулел дугӀабиги, гьелги цӀалила. Заман-заманаласан эбел-инсуе лъикӀаб бугилаха гьаб, рахь кьолареб гӀакдеяцин бихьизан бугила гьаб как ахӀиги къамат гьабги гӀинзунибеха. Гъолъецин гьабулеб мехалъ нилъее рекъараб букӀунила лъимадул гӀинзунибе гьоркьо-гьоркьо гъоб как къамат ахӀизе. Гьанже гьелда хадуб лъимер кӀудияб гӀезе байбихьулилаха. Бищун лъималаца лъай босулеб заман бугилаха 2 сон баралдасан 5 сон базегӀан заман. Гъозул гъоб бичӀчӀичӀонигилаха гъоб, гъоб рекӀелъ цӀун букӀунила гъозул гъоб, рекӀелъ лъун букӀунила гъоб, гъоб квас-квасалъ лъим цӀулеб киниги, гьадин цӀулила лъималаца гъоб заманалъ гъоб бисулеб жоха. РекӀелъ цӀун букӀунила гъозул гъоб бичӀчӀичӀониги. Гьединаб заманаялъ эбел-инсуе лъикӀаб букӀунарилаха лъималазда цере рагъдезе, цинги чӀахӀиял чагӀазе цебе гьабизе бегьулареб жо лъималазда цебе гьабизе гъоб рекъараб букӀунарила гъоб заманаялъ. Щайгурелъул гъол лъималазда бичӀчӀичӀонигилаха гъоз жаниб босун букӀунила гъоб. Гьанже кӀудиял гӀураб мехалъ гъозда бачӀунила гъоб, рекӀеде бачӀунила гъоб, цин гъоз бицине лъугьунила гъоб. Гьеб мехалъ гъоб лъимер, гъоб лъимадуй ургьиб гьитӀинабго цо квешаб мугь рехараблъун букӀунила гъоб лъимерха. Гьединлъидал гъозда аскӀор кучӀдул риччан, лъикӀаб гьечӀеб, цинги жоялъухъ телевизоралда балагьун, телефоналда балагьун, гьеб жоги гьабиларила лъималазда цебе. Хадуб абулеб буго, гьанже лъимер байбихьараб мехалъилаха лъикӀабги квешабги батӀа гьабизе, ай, кваранаб квегӀаб квер батӀа гьабизе, квараналъ кваназе, цинги квегӀаб кваранаб гъоб хьит батӀа гьабизе байбихьараб мехалъилаха, ай, цо туалеталда доре унеб мехалъ нечезе байбихьараб мехалъ, цинги къватӀире унеб мехалъ тӀад ретӀе-ретӀизе байбихьараб мехалъ, гьаб заманаялъ хасаб шукру гьабила БетӀергьанасе, иман бугев жиндирго лъимер гьабуралъухъа. Щайгурелъул, «Аль-хӀаяу минал иман», иман иманалдаса бугин абулелъул нич. Гъоб букӀунила гъоб нич лъималазда загьирлъараб мехалъ, гъоб букӀунила хадусеб бачӀунеб наслу гъоб иман букӀиналъе гӀаламатха, иман бугеб букӀиналъе гӀаламат. Адам аварагасул бугелъул къиса рагӀун батила нужеда, гъосухъе босун бачӀарабха, гӀалайгьиссалам, гӀакълуги иманги ничги. Гъос гӀакълу тӀаса бищараб мехалъ кӀиябгоги гъосие кьураб. Гьанже кинабго жоялъул бетӀер хӀуббу дунья, аб дуниял бокьи бугелъул, эбел-инсуе, эбел-инсул къагӀидаго буго нилъер заманаялъха, цинги лъимал дуниялалдалъун гуккулебха. Мисалалъе, жакъа пятёрка босани, дуе гьадинаб жо босизе буго. Цинги метер-ментер босани, велосипед босизе буго. Цинги 11 класс лъугӀараб мехалъ цониги четвёрка биччачӀунани, гьадинаб цо машина босизе буго жинца дуе абун, гьаб къагӀида гьечӀищха эбел-инсул лъимал гуккулеб, гьабги бегьулареб жо буго, диналъул вацал. Гьадинаб тарбия бегьуларила лъималазе, лъималазе букӀине кколилаха гьаб дуниял цин бокьизабичӀого, гӀаданлъи-чилъи цинги гъозда бичӀчӀизабиха. ГьитӀинго. Хасго лъимерлинаги абун течӀогоха, цинги ретӀелалде цӀакъ кӀвар кьейила. БукӀуна ретӀелалда цебеги нахъаги хъвай-хъвай бугеб ретӀел букӀунаха. Нилъеда лъалареб английскиялъ букӀуна гъоба, китайский мацӀалъ букӀуна, гьабгура цоги мацӀалъ букӀуна хъвай-хъвайралха, ва телефоналдаги ваккуна ва перевод гъолъул балагьараб мехалъ, ос гӀодо кколеб хӀал букӀуна гъов чиясул гъолъул магӀна лъараб мехалъ. РукӀуна цоги знакал рукӀуна лъун, рукӀуна цо сердцеги бахун тӀад чӀор речӀун гъол гъодинал знакал рукӀуна лъун, гьанже щибаб жоялъул жиндирго магӀна букӀун абулеб буха. Гьадинаб жоялдасанги лъимал цӀунейилан хъвалеб буго. Нилъ киналго бусурбаби руго, алхӀамдулиллагь, нилъер улбулги, умумулги бусурбаби ратана. Цинги нилъер лъималги бусурбаби руго. Гьаб исламияб динги щивниги чияс нилъ хӀал гьабун гьабизе тӀамураб дин гуро гьаб. Гьаб нилъеца тӀаса бищараб нух. ТӀаса бищараб нух нилъеца рагӀа-рекьун щун гьабизе ккелари. Мисалалъе босанани, гьаб цояб рахъалда ругони эбел-эменха, улбулха, цо рахъалда ясал ругонани, эбелалъ бахчун буго, рас кинабго бахчун буго кӀазги къан. Гьанив вуго ясалъ, цояб рахъалда вуго ясалъ, бащида гьитӀинаб жо баккун буго къватӀибе, бащида бахчун, бащида баккун буго расха. Гъоб абулеб буго, гъой гӀаданалда, гъой ясалда бащидав разилъун вукӀунила Аллагь. Нежели гъой ясалъе, эбел-инсуе бокьулареб гъой жиндирго ясалда тӀубан Аллагь разилъун вукӀине. Гьанже абулеб буго, гъоб цо рас бакараб бакӀалдайила малаик рещтӀунарила амуха. Цо рас бакараб бакӀалда малаик рещтӀунарила. Гьанже гъоб гьитӀинго хал гьабеха нилъеца, гьитӀинаб къоялъа кӀудияв гӀезегӀан гьав васалда аскӀой йигонани эбел, ну, бихьун расгунха, гьаб бакӀалда малаик рещтӀунего гьечӀогури. Гьанже кӀудияв гӀураб мехалъ рачун рачӀунел ругила лъимал, жидер лъимал жундуца кколел ругил амуха. Жундуца ккечӀого гъол сунцаха кколев, малаикги аскӀов рещтӀине виччачӀунани. Цо гӀалимчиясда аскӀой ячӀун йиго цо гӀаданха, гъолъ веццизе къагӀида хутӀун гьечӀоха жиндирго вас. Мадугьал гьазабе лъикӀав вугила, жиндие кумек гьабизе лъикӀав вугила, гьадинав вугила, дуда вугила абун, веццун вуго жиндирго васха, гьанже 20 сон бараб мехалъила, цо берцин ясалда хадуги ун, рокъове тӀадвуссун гьечӀила. Гьанже гъов гӀалимчиясда лъаларищха, бичӀчӀиларищха гъосдаги, гъос гьикъанила, гьес как балеб букӀанищила. Лъаларилаха жинда бихьичӀила гьес как балеб абун буго эбелалъха. Мусулманав чи. Гьанже гъов бусурманав чи, гьедин как баларев чи дуца кинилаха веццулевин абун буго гъолдаха. Аллагьасда цо жо гьаризе кканани нилъецаха, гьав чиясда жаниб букӀине кколеб буго Аллагьасе бокьулеб гӀамал. Диналъул хӀубилъун бугеб как балареб мехалъ гъов чиясе Аллагьасда гьарун щибха гъосие жаваб кьелеб? Гьанже ретӀелалъул бицунаго ратӀлил бугоха ункъо шартӀ. ТӀоцебесеб буго ретӀел гъорлъан канлъи бихьулареб букӀине ккола. Наскаби рукӀананиги, цогидаб букӀананиги, гьан жаниса бихьулареб букӀине ккола тӀад ретӀарал наскабигиха, руччабазеги бихьиназулги батӀалъи гьечӀо. ГӀаврат бахчулеб бакӀ бихьиназулгиха, цинги гӀаврат бахчулеб бакӀ руччабазулги. Нилъго нилъецаго гуккун, наскабиги ретӀун ругилан абун гьанги бихьарал наскабаца гъоб гӀаврат бахчи кколаро, диналъул вацал. Черхалда лъалареб, черхалъул форма загьир гьабулареб букӀине кколила бихьиназулги руччабазулги ретӀел. ТӀад къачӀеб. Бихьиназул ретӀел руччабазеги бегьуларила, руччабазул ретӀел бихьиназеги бегьуларила. Ай бихьиназул тӀажу руччабазегиха, руччабазул юбка бихьиназеги бегьуларила. Хадубги ретӀулеб ретӀелалда жаниб, нилъ щиб диналда жанир ругелали лъалеб хӀал букӀине кколила ретӀелалъул. Мисалалъе, доб церквалда рукӀунев дов чиясул ретӀел бихьинчиясги бегьуларила нилъер бусурманаб диналда, цинги доб монашкаялъул гъоб ретӀел чӀужугӀаданалъе бегьуларелъул. Гьанже гъоб монашкаялъулги гъолъул гъоб кинабго нилъер гӀадин бахчараб букӀунелъул гъоб азул формаги. Гъоб нилъер диналда ругей ЧӀужугӀаданалде бегьуларила, щай гурелъул гъаб ретӀи-ретӀараб мехалъ гъой щиб диналда югелил лъалеб хӀал букӀине кколила гъой гӀаданалъул. Хадубги эбел-инсуца кӀвар кьейилаха лъималазул гьудулзабазда, хасго гьаб заманаялъ, городалда араб мехалъ. ХӀарамаб жоялда хурхарал, хӀарамаб жоялдасан, цинги магӀишаталдасан бетӀербахъи бугел лъималазулгун гьудуллъун тогейила лъимал. «المرء على دين خليله» абун бугелъул, инсан жиндир гьудуласул диналда вукӀунила. ГӀурусасаги абун бугелъул: «Скажи мне, кто твой друг, я тебе скажу, кто ты», – илан абун. Гьединго кигӀан кӀаз хӀижаб чӀвалел нилъ ругонигиха, хӀижаб чӀваларелгун цадахъ ругеб мехалъ, цо унти букӀунила. Гъоб къиса буго гъедуялъулги миккиялъулгиха, цо чиясда аскӀоб бихьанила гъоб гъедуги миккигиха. Гъоб аскӀоб букӀунареб жо буго гъоб балараб мехалъ, гъоб балараб мехалъ букӀун буго цинги кӀиябго рекъаб. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеда, нилъеего лъикӀал гьудулзаби рищизе ккола ва нилъедаса пайда босулел яги нилъее пайда букӀунел, гӀаксалда бегьуларо, гӀаксалда буго нилъее зарал букӀун гъолъул. Гьединго лъимал ругьун гьарейилаха, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат буго, цинги суннатаб спорт бугоха, чуязда рекӀи, чӀор речӀи, гугари, лъим хъвай, гьеб гуреб цогидал хӀалалал спортазда ругьун гьарейила лъимал. Спорталда занимат гьаризе тӀамейила лъимал. Ясалги ругьун гьарейилаха кверзул махщелалъе. Хьухьаризе батаниги, рукъардизе батаниги, цинги гьеб гуреб кундургъизе гъодинаб жо батанигиха, гъоб кверзул махщел кинаб батаниги, гъоб махщелалда ругьун гьарейила ясалги. Гьанже эбел-инсуда рихьананилаха жиндирго лъимал цо лъикӀаб жо гьабун, цо лъикӀаб пиша гьабун, гьаб гӀорхъолъа ун реццейила гъол. ГӀадамазда гъолъги реццейила, рокъо хизаналда гъолъги реццейила гъол лъимал. Амма квешаб жо гьабураб мехалъ гӀадамазда гъолъ течӀого, гъозде гӀадамазда гъолъ рагъичӀого, отдельноги рачун гъозда бичӀчӀизабила гьадинаб жо гьабизе бегьулареблъи. Гьанже рахчун лъималаца цо жо гьабизе байбихьараб мех, гьеб бугилаха квешаб заман. Щайгурелъул гъозда кколилаха рахчун гьабулеб жо мекъаб бугин, цинги цо жо бахчун гьабизе бегьулилин абураб жоялъул пикруялде рачӀунила лъимал. Гъодинго хоб, гьай, вахъа тӀаде, дуда лъалеб цо, бажарулеб цо гьунар бихьизабе, цин кьурдия цо, цин гьадинаб къайдал лъимеразе цо-цо ихтилат ккебги гьабилила. Хадубги бицун буго, кӀвар бугеб жоха, лъимер жидерго ругьун гьарилилаха тӀоцере эбел-инсул жидерго адаб-хӀурмат гьабизе. Масала, эмен вукӀунила цин рокъовха, вачӀунила рокъов, гъосда йихьулила жиндирго яс, жиндирго вас. Цинги я рекъечӀеб ретӀел ретӀун, къватӀир унеб мехалъ ретӀила гурин амуха гьадин тезе бегьуларила. Цоги мисал, вачӀана эмен жанив вегун ватана вас, яги гӀодов чӀун ватана, вахъичӀо дуе гъо тӀаде, цо кӀиго нухалъ бухӀи бихьизабе гъосда, берцинго бихьизабе. Цинги гьадин нечезарун, гьаб тарбиялде нечезарун, гьадин рун гьарила лъимал тарбиялде. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго, Аллагь гурхӀегила инсуда жиндирго адаб гьабизе, цинги васасда малъарав. Цояс абунила, жиндир васас малъарабго гьабулеб гьечӀин абун, гьасги абунила гъосда, гьабулареб жо малъугейила халса гъосдайилан. Гьеб мехалъ гьабила гурила абун. Ай цӀакъго-цӀакъ чӀамучӀги гьабун, гьабугейилаха лъимер, цинги гьадин цо чӀаго чӀамучӀги гьабун, тенкезабун лъимер гьабун, гъодин тенкезабун лъимазда рагӀаби абун, гьадин додин щинаб жоялда тункун хӀунцун щибго, цинги гъоркь-гьоркьоб цинги течӀого гьадин цо гъодинги гьабугейила, цо гьоркьоб кӀвар гьабичӀогоги тогейилаха. Ай мугӀалим, учительзабазул адаб гьабизе кколин малъун, жидерго адаб гьабизе малъун, цинги эмен тӀаде вачӀиндал эбелалъ, мун щай тӀаде вахунарев, эмен вачӀарав вихьулечӀищ дуда тӀаде щай вахуларин абила эбелалъ. Гьединго гӀаксалда эбел тӀаде чӀемалъ инсуцаги абилила. Хадубги кванил адабалги малъила лъималазда. Бисмилла гьабизе малъун, кваран квералъ кваназе байбихьун, гӀодориччан кӀудияб хӀанчӀун кваначӀого, гӀедегӀун кваначӀого, гӀодориччан кваназе малъун, гьаб къайдалъ кванил адабалги малъилила. Абулеб буго жеги, заман-заманаялъила цохӀо чед кванангицин ругьун гьарейила лъимал. Щай гъоб, щайгурелъул жагъа заманалъ тӀибитӀун дубаса пицца, роллалила абун, гьадинал квин кидаго кванан ругьун гьаричӀогоха, цо-цо чадил къимат лъазе букӀине чед хӀанги квананги кваназарила лъимал. Хадубги лъималазе тарбия кьолеб жоялдасан бугила нилъерго рокъор, цинги ЧӀахӀи-чӀахӀиял чагӀазул, устарзабазул, шайихзабазул, цинги имамзабазул, гӀалимзабазул, цинги гьадинал чагӀазул, яги нилъерго росулъ ругел, ай росдал къимат борхизабурал гьазул суратал рокъол чӀезари. Рокъо чӀезабуралъул магӀна ккола, къедаги чӀван дура, къеда чӀван абураб магӀна гуро. Босе альбомги гъора жаниб берцинго гъолги рекъезарун, лъималазда бихьизабила, гьав щив кколевила гъозда бичӀчӀизабила. Цо мавлид ахӀизе ахӀун вуго цо васха, цо рокъове. Гьанже гъов рокъове щвараб мехалъ гъосда, гъосул къед цӀун батун буго футболистазул суратазул. Гьасул махсара абун гъозда, васасда абун буго, гьаб гӀагарлъийищилан чӀварун бугилан. Гъос байбихьун буго кутакаб къадалъ бицинеха, гьав гьадинав чи вугила, гьасда цӀар гьадинаб бугила, гьас гьадинаб ретӀи ретӀулила, къаде гьадинаб кин кваналила, къасида гьадинаб кваналила, гьас досконально бицун буго гъос кинабго каждыяс гьабулебщинаб жоха. Гьанже гъос цо гьитӀинаб элементарный суал кьун буго гъосие, дур кӀудияв инсул цӀар лъалищ дулан, лъалин абун буго гъос. Гьанже гъов мавлид ахӀизе вачарав гъов чи вукӀун вуго, гъов васасул футбол хӀазе бачӀине бугеб нияталда. Гьанже гъов эбел-инсуда абун буго гъов васасха, цо мячалда хадув векерулев къого гӀабдал гӀадин вукӀинчӀого, имам вугев нас вукӀин абун гьабейилан ният мавлидалдилан абун. Гьедин нилъеца кантӀизаризе ккола гъозда лъаларо, диналъул вацал, гъозда бичӀчӀизабизе ккола нилъеца, гӀагарав чиясда бичӀчӀизабизе ккола, росу цоясда бичӀчӀизабизе ккола, район цоясда бичӀчӀизабизе ккола нилъеца гъодинаб жоха. Нилъерги букӀуна гъодинаб жо, гьанги гьадинаб жоха. Гьадин букӀин жо букӀине, росулъ ругел нилъерго Дагъистан, цинги цеветӀезарурал, цинги гӀемерал, имам Гъази МухӀаммад гӀадал, имам ХӀамзатбек гӀадал, цинги дурасан имам Шамил гӀадал, цинги МухӀаммадул Ярагъи, Жамалуддин Гъумукъи ва гьадинал чагӀазул малъилила лъималазда. Гъозул суратал чӀезарила рокъор. Гьадин цере ккураб мехалъ, киналниги устарзабазул цӀарал лъалеб хӀалалъ букӀине кколила лъималазул иш. ХӀасил калам, къиямасеб къоялъ эбел-инсуца, учительзабаца хӀисаб-суал кинабниги жавабги кьун тӀубан, гьанже нижал алжанаде ине ругин абун ккараб мехалъ, хапан кколила лъималаца нахъасан хӀетӀе. Гъоз абулила, дуца щай нижее тарбия кьечӀеб? Дуца щай нижеда хӀижаб чӀвачӀеб? Щай нижеда малъичӀеб абулила лъималаца. Ахирги гьал лъимал сабаблъун алжаналде унел рукӀарал эбел-эмен жужахӀалде рехулилаха. Гьединлъидал Аллагьас нилъее киназего эбел-инсуе гӀакълу кьеги лъималазе тарбия кьезе. ЧӀахӀиял чагӀазул гӀунгутӀиго буго лъимадехун бугебха, жидер лъимал, лъимер малаик гӀадин цӀунула гъоз, гьасулни гьадинаб жо батиларин, гьасни гьадин гьабулеб батиларин ккарав чияс гьабула гъодинаб жоха. 10 соналъ цебе букӀинчӀеб технология гӀуцӀун буго гьабсагӀат хӀукуматалъха. Гьанже цо бер бахъарав васас абун буго эбелалда: «Я эбелила, жиндир щайилаха гьаб кӀиябго бер гьечӀеб гьав цогидал лъималазул гӀадин?» Эбелалъ абун буго: «Мун гьитӀинав вугеб мехалъилаха, духъ кодоб букӀанила ножница. Жинца гъоб нахъе босараб мехалъ мун гӀодизе байбихьанила, мехалъ нахъ босун духъе кьунила гъоб, гъоб ножница тунка дуца дурго бер бахъанила», – абун. Гъов васас абун буго: «20 соналъ жий гӀодилароан гури букӀарав, дуца гъоб мехалъ жиндихъа нахъе ножница босун букӀаравани». Аллагьас гьединал наслабаздаса нилъ киналго цӀунайги. Хадубги лъазаби буго, гьаб вагӀзалда хурхаб темаги буго гъоб, понедельникалъ букӀине буго васазулги ясазулги мадрасаха, летний курсал. Гьанже гьеб мадрасалде лъимал ритӀизеги эбел-инсуда бараб бугоха. Эбел-инсуца кӀвар кьун, унев вуго гури вас мадрасалде абун течӀого, гъосда хадуб хал ккун, унев вугищ мадрасалде, мугӀалимасухъе ахӀун, сообщение хъван, вачӀанищ вас, щиб буго васасул хӀал. Цинги гъодин рокъов вачӀараб мехалъги щиб малъараб жакъад. Цинги гъоб малъараб жо цӀализе тӀамун гьадин цо тӀад тадбир гьабунани, нилъеего лъикӀ букӀунаха.